Jirpo lapen jirpi kadokave aphan sitame neli kachinghon parpik akardom. Pini ison mate matha meme lapen ilitum kethurmi ubi kimi atum alam munthi meme matha meme ason nanglitum pen nangche-share-ji henlo neli labangso video pen ajok kevang. Ilitum kadokave sitame chini, ilitum akhei dede ubi kimi atum akengkam kachejor kopi kopuson puke ilitum kadokave sitame chechini urlo lapen chethek-et. Athema nangli neli ilitum kadokave henlo ubi kimi. Laso angbong pen pini neli nanglitum aphan isi amohor nangpaklang kangtung lahenlo. Kecho kejun pen ajok jasemet hor kecho kejunlo pulo tangte hithi kulat pen kenam ahor mate branded ahor punon, kaprek ahor punon abong doji. Halabangso abong chodet jundet pulo tangte ilitum konatsi bar kangpong pen kopusonsi klem kangpong. La ilitum kadokave sitame theklong, picnic spot along punon pen tovar kadokave punon, ilitum lahai angbong ke itum kaike sitame ketheklong vera lo. Si laso angbong pen pini neli nanglitum aphan nangpaklang ke lahenlo. Nelitum hidi angbong kekoiren la bongni aphuthak henlo neli nanglitum aphan nangpaklang kangtung. Lahai kopima pulo tangte McDowell ahor abong. Si labangso McDowell ahor abong kecho kejun komat lone chinine sitame kecho abangphutin aphan sitame labangso video kelang pen bom jongsi hala kecho atum aphan koloklo pulo tangte neli alangtum aphan choningri kangtung lahenlo. Labangso ahidi ke ilitum mo aporlo pulo tangte sai tikiji, chainong pensi hai baiji, lapen ke atum vangji, lapen ilitum keklem nangji ason ason ke monit atum kaprek jam prek jam monit atum dak kam keklem vangji. Jongsi labangso sisa kiphuk ilitum along, ilitum ahem amonit angbong in bak jongsi pholok dong-aklo pulo tangte kesung keboiji ke nangli lapen neli si kadokave nanglitum aphan tame choningrilo. Do-an aphan kali si kecho kejun, la jasemet laso kecho kejun atum aphan kechoningri lahenlo. Nanglitum cho tame jun tame chori lapen junri pu abang ke neli nanglitum aphan nangpudunde lapen kipuji tame neli a-right kali sitame abong abang hidi ajo alar ha konane le var kang ba monit atum pen asap kedam kang archot adim le do pu asonte akesung ave. Si labangso ahor anu kaprek atum jongsi hidi ajo kejun pulo tangte abong abang ke hidi ajo kevar kangchuchedetji aphan si neli kadokave aphan sitame choningrilo. Si neli labangso video kamatha meme lapen mo aphi aphan kesung meme apotsi nanglitum kadokave aphan sitame choningrilo. Abong abang nanglitum hidi ajo var kang keder ra halong kaprek monit kedam asap kang archot adim si kebi kang aphan si neli nanglitum aphan